Di sini kita ada 3 varian minuman herbal yang viral dan wajib banget kalian cobain ya. Oke, di sini kita spill ya. Ini ada jeruk lemon dan di sini ada 2 buah serai ya. Nih, kita bakal bikin minuman herbal untuk batuk. Di sini juga kita akan siapkan gelas. Di sini juga kita sudah ada. Di sini kita siapkan gelas. Ini gelasnya ya. Pertama-tama kita kupas. Ini nih kita kupas terlebih dahulu. Kita kupas. Ini semuanya kita kupas. Nih, lalu kita potong. Biasanya cukup pakai setengah ini aja ya. Setengah ini kita sisihkan terlebih dahulu di sini. Ini kita masukkan ke dalam gelas. Kita siram dengan air panas. Kita siram dengan air panas. Ini bagus untuk batuk saat hamil ya. Tuh. Spill ini satu. Oke, di sini untuk yang kedua ini kita menggunakan jeruk nipis dan serai. Tidak lupa juga nanti ditambahkan madu ya. Tambahkan 2 buah serai seperti ini. Untuk gelas yang kita gunakan di sini itu kira-kira dengan ukuran air 200 sampai 250 ml ya. Buat kalian untuk selebihnya itu bisa dikira-kira saja mau berapa banyak rempah yang dimasukkan gitu, sesuai dengan gelasnya aja. Kalau kalian menggunakan gelas yang tinggi atau yang besar itu kalian buat 2 kali lipat rempah-rempah yang diiris. Dan sekarang kita beri air panas kembali ya. Ditambahkan dengan madu. Ini ditambahkan dengan madu seperti ini. Dan untuk pemberian madunya di sini kalian bisa menggunakan madu apa saja, yang penting ada di rumah kalian ya. Kalau kalian tidak punya madu, kalian bisa ke tetangga kalian tanya madu tetangga kalian. Kalau juga tetangga kalian tidak punya madu, bisa kalian beli di toko terdekat ya. Tuh, ini dia spill yang kedua. Spill yang kedua. Selanjutnya di sini ada spill yang ketiga. Di sini kita menggunakan jeruk nipisnya setengah saja ya. Ini untuk takaran gelas 250 sampai 300. Itu cukup dengan bahan segini. Di sini ada jeruk nipis, ada bawang merah dan ada jahe. Di sini untuk bawang merah dan jahenya kalau kalian mau diparut itu lebih baik lagi ya. Karena untuk rempah yang kali ini bagus banget untuk batuk yang membandel, apalagi di musim hujan gini gitu kan.
kalian geprek saja ini, kalian tekan kalau ada kalian spill ya. Nah, ada parutan kalian parut, mau kalian cacah. Nah, nih. Ini bawang merahnya ya. Dan di sini yang kita gunakan untuk jahenya, kita menggunakan jahe merah ya. Buat kalian kalau mau pakai jahe yang lainnya juga nggak apa-apa. Yang pasti kalau untuk rempah minuman herbal itu bagusnya jahe merah. Tuh, ini kita iris-iris aja. Bagi kalian yang punya parutan, kembali lagi disarankan lebih baik lagi kalau diparut jahe dan bawang merahnya. Ini kalian tekan. Setelah ramuannya disiapkan seperti ini langsung aja kita siram lagi dengan air hangat ya, air mendidih tuh seperti ini. Jadi kalau semua minuman ini setelah disiram dengan air mendidih tuh jangan langsung kalian minum ya. Kalian heningkan dulu, kalian diamkan dulu kurang lebih 15-20 menit dan kemudian di sini kita tambahkan madu. Tuh seperti ini. Dan ini semua minumannya tuh enak banget. Ini udah spill yang ketiga ya. Tuh, jadi di sini sudah ada 3 varian untuk minuman herbal batuk yang lagi viral dan rasanya oke banget. Kalian wajib cobain. Nih, yang pertama di sini ada minuman herbal untuk ibu yang lagi hamil. Itu cukup minum air hangat dan jeruk nipis seperti ini. Ya, tuh. Nah, ini didiamkan 15-20 menit baru bisa diminum. Ini bagus banget untuk yang lagi batuk, ibu hamil yang lagi batuk ya. Kita spill lagi yang kedua. Yang kedua di sini kita ada nih. Ini jeruk dan serai beserta madu. Banget ini yang aktif pejalan, tapi untuk yang berdahak ini untuk batuk kering ya. Tuh, terakhir kita spill untuk batuk yang membandel karena pengaruh angin ya. Nah, di sini kita ada jeruk lemon, bawang merah, madu, jahe. Nih. Tuh. Ada bawang merah, madu, jahe nih. Ya. Nih. Ini kita spill seperti ini. Ini untuk batuk yang membandel karena pengaruh angin ya. Tuh. Ini didiamkan juga 5-10 menit kalau mau diminum. Dan semua ini varian minuman yang mantap. Sampai jumpa di video yang selanjutnya ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.